Alors, pour l'exercice numéro 1, quel est le rôle des lignes du microprocesseur؟ هادو كامل c'est des rappels du cours qui sont importants. Donc, لهنا لازم toujours نبقاو شافين عليهم. Alors ici, عندي la première question, quel est le rôle des lignes du microprocesseur 8086 qui sont MIO bar؟ MIO bar, c'est une ligne qui permet de sélectionner entre l'espace mémoire et l'espace des entrées-sorties. كاين على بالنا بلي في 8086 كاين un certain nombre d'adresses اللي هما au nombre de 64 kilos qui sont communes à la mémoire et aux entrées-sorties. يعني من l'adresse هو فيه 1 méga, donc من l'adresse 0 و 4 0 en hexadécimal حتى 0 et 4 F en hexadécimal. هذا c'est un espace كاين في la mémoire وكاين ثاني في les entrées-sorties. Alors هنايا باش نفرقوا بيناتهم بين les adresses هادو، ال microprocesseur كي واحد يستعمل l'instruction move, c'est une opération donc مع la mémoire, MIO barre هذاك يكون فيه 1، وكي يستعمل une instruction وحده من لهنا، donc move وهنا l'instruction in ولا l'instruction out, donc c'est une opération d'entrée sortie. في le cas هذا MIO barre يكون égal à 0. Donc la ligne, elle permet de sélectionner donc entre l'espace mémoire et celui des entrées-sorties. بعد NMI, c'est l'entrée d'interruption non masquable. Ensuite, INTR, c'est l'entrée d'interruption masquable. هذه non masquable وهذه masquable. ALE, c'est la ligne qui permet de dire que sur le bus multiplexé كاين des adresses. قلنا بلي في 8086 عنده un bus multiplexé AD0 حتى AD15, pour ne citer que ceci. كاينين واحد اخرين ثاني multiplexé. Donc هنايا يقدر هذا le bus يرفد soit les adresses, soit les données. كي يكون ALE égale à 1, ça veut dire بلي هنا كاين des adresses. D'accord. Ensuite, RD, c'est la ligne read. هذه c'est la ligne write. DEN bar, c'est l'équivalent de ALE, mais هي DEN bar. كي تكون DEN bar égale à 0 تقول لي بلي هنا كاين des données. Donc هذا le bus multiplexé كي يكون رافد des adresses, ALE égale à 1. كي يكون رافد des données, DNE bar يكون égal à 0. Ensuite, DTR bar, donc c'est la ligne qui permet d'exprimer le sens de transmission des données de ولا vers le microprocesseur، يعني من ولا إلى microprocesseur. Data, transmit, receive. كي تكون égale à 1, c'est une transmission، يعني ال microprocesseur يبعث. كي تكون égale à 0, le microprocesseur reçoit, receive. BHE bar, c'est bus high enable, donc c'est validation de l'octet haut du bus de données، يعني de l'octet من D8 حتى D15. Ensuite, deuxième question, définir le registre IP. قلنا le registre IP, c'est l'abréviation تاع Instruction Pointer. Donc, c'est le pointeur d'instruction. Le registre pointeur d'instruction contient l'adresse de l'instruction à exécuter. Toujours هكذا، هذه هي la définition تاعو. Il contient l'adresse de la prochaine instruction à exécuter. Ensuite, le registre d'état, c'est un registre qui permet de décrire l'état du processeur après l'exécution de chaque instruction d'un programme. Les flags CF, le drapeau CF, يعني le flag carry, ولا هنا le flag sign, وهنا le flag overflow, وهنا le flag Z. Carry كي تكون une retenue بين 8 bits و 8 bits, la retenue, le dernier bit هذاك اللي كان فيه 1 ولا 0, il va être ولا la retenue بين le dernier bit اللي كان 1 ولا 0. هذاك il va être sauvegardé في le bit carry. S يقول لي بلي le résultat تاع l'instruction. هنا bien sûr كي تكون une instruction ديرين عمليه، الا كان خرجت un résultat nul, plutôt un résultat اللي فيه un carry ولا ما فيهش un carry, donc je vais avoir le résultat sur le bit C. Ensuite, le flag S, يقول لي بلي le résultat de l'instruction, de la dernière instruction, il est positif ولا négatif. Donc 0 pour positif ou 1 pour négatif. Le O pour dire بلي il y a un dépassement de capacité, ou Z pour dire بلي le résultat de la dernière instruction est nul. La troisième question, comment peut-on obtenir un bus d'adresse à partir du bus multiplexé? Donc, نقدروا نديروا rapidement un schéma هنايا. Donc, هذا le schéma درناه déjà en cours. Donc, قلنا بليك نستعملوا le bus multiplexé, on va le connecter à des latches. عندنا شحال le nombre de latch? لازم لي ثلاثة. هنا يخرجوا, هنايا je vais avoir le bus هنايا وهنا وهنايا، هنايا 8 وهنايا 8 وهنايا 8. هنايا عندي de AD 0 حتى ل AD 15، وعندي ثاني les lignes الاخرين هذوك اللي هما A 16/S 3, je crois, من الشافي حتى A 19/S 6 ولا 7 ولا من الشافي, ça n'a pas d'importance. Donc هاد les 20 lignes, oui. ماشي سا قلت لنا ال ALE كي نديروها واحد تعطينا bus d'adresse؟ نديروها واحد. ماشي نديرها وحده واحد، راني دوك نكمل بها، دوك راح نستعملها ALE, donc je vais l'utiliser. Donc هنايا زايد BHE barre. لو كان نشوفوه في ال datasheet تاع ال microprocesseur نشوفوا بلي راه ثاني كيف كيف، راه multiplexé مع un autre signal. Donc هنا نقدروا نخرجوا BHE barre ونخرجوا A 19 حتى A 16. هنايا نستعمل uniquement 5. Donc هنايا A 16, 17, 18, 19, 4 مع BHE barre يولي لي 5. هنا نستعمل 8، نخرج من par exemple من A 15 حتى A 8، وهنايا من A 7 حتى A 0. كيفاش؟ Donc tout simplement هادو قلنا c'est des latch. وشنو هي latch؟ Latch, c'est une bascule D synchronisée. هاي la bascule synchronisée par niveau، هذه يسميوها latch ولا verrou en français. Donc لهنا هذه le signal d'horloge تاعها. هادو كاينين 8، 8 latch. هنا ثاني كيف كيف 8 وهنا 8. هنا من les 8 هادو نستعمل غير خمسة برك، خمسة نستعملهم. هنا نستعمل ثمانية، هنا نستعمل ثمانية، وكل عندهم le même signal d'horloge. Alors le signal d'horloge هنايا هاوليك، je vais représenter avec une autre couleur le signal d'horloge. Les trois boîtiers تاع les latch وين reliés ALE, comme ça كي يجي le microprocesseur يحط une adresse فوق les lignes هادو، يحط une adresse هنايا من حتى لهنا، يحط une adresse، يحط en même temps un 1 لهنا. Le 1 هذا اللي يحطو فوق ALE واش يدير؟ Il va écrire les valeurs هذوك تاع BHE barre وتاع هادو وتاع هادو وتاع هادو، الكل يكتبهم هنايا, d'accord? يكتبهم في les latch ومن بعد يولي zéro. كي يولي على zéro، يولي zéro، هذوك les valeurs يبقاو toujours هنايا ما يتبدلوش, d'accord? Donc mais ils vont plus être effacées. Donc لهنا ALE permet de, كيما اسمه يقول, adresse latch enable, validation du latch des adresses, d'accord? صح. Ensuite كيفاش يعني يكون واحد قسم يخرج لنا les adresses ومن بعد يولي zéro؟ Voilà, هكذاك هي. وماشي هو يخرج les adresses، هو ال micro. انا expliquيت هذيك النهار في ال cours كي lorsque ال microprocesseur يحب يدير عمليه مع la mémoire، واش يدير؟ عنده le bus تاعو هذا il est multiplexé. Multiplexé معناتها يستعملوا مره les adresses ومره يستعملوا les données. Alors كي يستعملوا la première fois، كي يحب par exemple يكتب، bon، نعاود ندير واش درت هذيك المره. Donc نكتب supposons 5، la case mémoire 200، يعني هذه c'est une adresse وهذه الخمسه c'est une donnée. راكي معايا؟ Alors واش يدير ال microprocesseur؟ هذه العمليه يديرها sur au moins deux étapes. Les deux étapes هادو شنو هما؟ يخرج les adresses قبل ما يقدرش يخرج l'adresse و la donnée en même temps. علاش؟ على خاطر tout simplement هاهم ليك les adresses و les données راهم في le même sur les mêmes lignes، multiplexées، يعني يستعملهم en même temps les adresses، en même temps les données. Alors واش يدير؟ يخرج dans un premier temps l'adresse 200، هنا يكتب 200، d'accord، en hexadécimal فوق les 16 lignes، و en même temps واش يدير؟ يكتب 1 في ALE. كي تكون عندي schéma كيما هكذا، ال schéma كيما هذا، واش يصرى؟ La valeur اللي راهي هذه 200 هذه، مادام عندي لهنا 1، elle va être recopiée ici يا اخي، elle va être recopiée sur les latchs. هذه 200 نلقاوها من les sorties هذو اللي من من هاد les sorties، راك تشوف فيهم؟ وراهم. هادو هما les sorties وهذا هو le bus ها. من نلقاوها ولا من؟ اي، هذا هما اديز اني راسم لهنا. Bon، c'est un petit peu brouillon. هنايا شوف، عندي هادو reliéهم هنايا هكذا، وهنايا هم 16 reliés، 8 هنايا و8 هنايا، d'accord؟ هكذاك. Bon، خرج schéma complètement brouillon، mais n'a pas le choix. Donc les adresses يروحوا هنا ويروحوا هنا، وهاد la partie تروح هنا، d'accord؟ صح. Donc كي نكتب 200، كي ال microprocesseur يكتب 200، كي يدير عمليه مع la case mémoire numéro 200، donc dans un premier temps يكتب 200 في le bus ويكتب ALE égale 1 باش يقول بليك هذه c'est une adresse، d'accord؟ يقول une adresse معناتها بليك هاد la valeur 200 elle va être chargée لهنا، تتشارجا في هاد le latch. من بعد ALE كي يولي zéro، واش يصرى؟ هذيك ما تروحش، تبقى لهنا. Bon، لهنا bien sûr عندي adresse 200 sur 5، puisque لهنا عندي 20 lignes d'adresse، donc 200 هاي تبقى هنايا، ما عندها وين تروح، d'accord؟ Donc 0 0 200، d'accord؟ من بعد، اسمحي، من بعد كي يجي يبعث، donc هذه c'est la première étape، ومن بعد يبعث la donnée، يبعث 5، هذه la valeur 5 اللي راح supposons راح يكتبها في la mémoire، يكتبها في une case mémoire، يكتب 5 في la case mémoire 200. Alors واش يدير؟ يكتب 200 dans un premier temps في البوس ويبعث معاها ALE égale 1. بهاد la manière 200 راح تتخبى لهنا، OK؟ من بعد يكتب 5 في البوس ويكتب معاها DEN barre، يكتب فيها zéro. ب la manière هذه هاد la donnée ولا هاد la valeur 5، دوك نشوفوا وين تروح، خاطر هذه c'est la deuxième partie ولا la dernière question: comment on peut obtenir le bus de données à partir du bus multiplexé. Donc هكذا لقينا، هكذا نديروا ولا نخرجوا qu'est-ce que je raconte، نخرجوا les adresses وحدهم. Donc هكذا ب les latchs هادو خرجت les adresses وحدهم. باش نخرج les données، ندير une autre page. Donc هنا ثاني كيف كيف، donc je vais utiliser هاو le bus multiplexé AD0 حتى AD15، هنا نستعمل معاه la ligne DEN barre. Donc نشوفوا بلي كنستعملوا une autre ligne. Donc هنا واش نستعملوا؟ نستعملوا ce qu'on appelle. Des buffers bidirectionnels هذوك اللي كيما درنا l'exercice البارح ولا plutôt lundi، هذاك تاع les buffers des bidirectionnels. Un buffer bidirectionnel فيه حاجه كيما هكذا هكذا. Donc هذه A وهذه B. هذا قداش؟ هذا واحد، هذا يسميوه un buffer bidirectionnel. هنا كاينين ثمانية وهنا كاينين ثمانية. Donc فيه A0 ومنا B0 حتى B7، وهنا A7، وهنا ثاني كيف كيف A0 B0 حتى A7 B7. Alors 8 هنا من عندي من AD0 حتى ل AD15. Une partie من هادو تروح هنايا و l'autre partie تروح هنايا، d'accord؟ Donc هكذا واش هاد le buffer bidirectionnel شفنا هذيك النهار في l'exercice lundi، شفنا بلي كان عنده deux lignes، وحده واسمها G وحده واسمها dir، ياك؟ G تقول لي بليك le buffer il est actif ولا inactif، و dir واحد actif. و dir تقول لي le sens de transfert، يعني de A vers B ولا de B vers A. Donc هنايا نستعمل G، هاي ليك لهنا G تاع واسمو و dir، وهذا ثاني عنده G و dir كيف كيف. Qu'est-ce qui se passe là? Donc dir صح. Donc c'est les mêmes، هذوك في زوج راهم connectés، يكونوا connectés مع بعض. G relié ها DEN barre و dir relié ها DT R barre. Alors علاش؟ Donc كي يكون قلنا كي يكون une donnée فوق le bus de données DEN، elle va être égale à 0. Donc هذا le 0 يكون هنايا فوق G هذا وفوق G هذا. قلنا بلي la dernière fois G كي يكون elle égale à 0، le buffer هذا il est actif، d'accord؟ Donc هنايا DEN relié وها G و G تاع les deux buffers. من بعد عندي la ligne الاخرى اللي هي DT R barre. واش قلنا عليها juste avant؟ قلنا بلي qu'elle permet de définir le sens de transmission, donc ولا le sens de mouvement des données dans un sens ولا dans l'autre. Donc transmission كي يكون DT R barre égale à 1 par exemple، نخرج transmit، يعني نروح من A vers B، وكي يكون égal à 0، de B vers A. هذا ما كان، d'accord؟ Donc على الاخر خلاص. Donc le bus de données هذا نكتب هنايا AD0 حتى AD7، وهنا AD8 حتى AD15. هنا je vais avoir en quelque sorte من D8 حتى D15، وهنا من D0 حتى D7، d'accord؟ Donc عاودوا شوفوا في ال cours برك تلقاو un schéma plus clair تاع هذه، لان هذه c'est juste un rappel parce que c'est important. Donc on doit savoir comment démultiplexer. هاد l'opération نسميوها عملية démultiplexage، séparer les données par rapport aux adresses. Donc هذا l'exercice. هو علاش ما خدمناش بالاخرين، بال A16 حتى ال A19 هذوك اللي هذوك ما فيهمش des données، هذوك ما فيهمش des données. Les données هما 16 bits برك. من لهنا راهم مخلطين مع AD مع A0 A15 برك، d'accord؟ هذو شو مخلطين مع les adresses و شوفي هذو لاه نستعمل هنا A16 A19 على خاطر tout simplement هادو كاينين عندي 20 lignes pour les adresses، 20 هم 16 هنايا وربعه هنايا. كيفاش؟ نقول لك واش راني فاهمه وقول لي اذا صح. ها. تسمى من les adresses من A 0 حتى A 15 هذو multiplexés مع les lignes مع des les données. données, voilà. والاخرين مع les lignes d'état. مع les lignes d'état, يعطيك الصحه, voilà. والاخرين لا لا, ما كاش, مش مخلطين مع les lignes des états. ما كانش ligne d'état على خاطر ما le bus de données il est sur 16 bits برك, ماشي ما فيهش الاخر, على خاطر les adresses فيهم 20 وهذا فيه, d'accord. صح, باش ما كاين واحد اخر عنده question؟ Bon, normalement هادو c'est juste les définitions ولا تقدروا تشوفوهم facilement في le cours, OK. صح, deuxième exercice, faire le schéma de connexion à 1,80-86 d'une mémoire composée de 6 boîtiers de 64 kg. Quel est le nombre maximum de ces boîtiers mémoire qu'on peut connecter à 1,80-86؟ Donc, ندير la solution هكذا d'une manière rapide. كنا في 80-86, la connexion des boîtiers, elle doit se faire d'une manière particulière اللي هي la forme de banque. Donc, هنا كي يكون عندي 6 boîtiers, donc je dois utiliser هكذا. Donc هاهم 6 boîtiers, ما نقدرش نستعملهم في une ligne ولا في une colonne وحدها وحده فريده. علاش؟ Bon, bien sûr هذيك نقدر نستعملوها لو كان نستعمل 80 86 en mode minimal, mais en mode maximal يعني 16 bits, وهذا هي le but اللي رانا نقراو في 80 86, نقراو فيها microprocesseur 16 bits. Donc هنايا le هذه يسميوها la banque père, donc les données تاعها هنايا وهنايا وهنايا vont être connectés à D0 D7, و les trois الاخرين vont être connectés, bon معليش نجيبوهم هنايا هكذا هكذا وهكذا, D8 D15, d'accord. Donc هذه هاد الثلاثة يسميهم la banque paire وهاد الثلاثة يسميهم la banque impaire. Donc هذه هكذا اللي نكونيكتيو مع ال 80 86. قال لي 64 كيلو, واش معناتها 64 كيلو؟ معناتها قداش ال ligne d'adresse؟ 14. لا لا, 64 كيلو, 64 هي 2 à la puissance 6 وكيلو هي ها ولا 16. 16, صح. Donc 16, هذا 16. وين نكونيكتيهم هادو؟ هادو نكونيكتيهم تاع ال microprocesseur من A1 حتى A6, d'accord. لهنا ثاني كيف كيف من A1 حتى A6 partout. في هذا ثاني كيف كيف, وهذا كيف كيف, وهذا كيف كيف. Donc من A1 حتى A16. علاش ما نستعملوش لهنا A0؟ Tout simplement parce que A0 راح يدخل في ال décodage d'adresse تاع la banque paire, d'accord, في ال décodage d'adresse تاع la banque paire. Donc لهنا على حساب disons les adresses اللي نحب نفيكسيهم, هنايا في ال décodage يدخل A0, هنا ثاني يدخل A0, وهنا يدخل A0. ماشي معناتها وحده, كي نكتب هكذا معناتها وحده هكذا, ماشي نكمل, مانيش نكمل les adresses برك, هذا ما كان. هنايا في chip select ندير couleur واحده اخرى باش ما برك. A0 barre ماشي هي paire. مش مهم, على بالي. تسمى هذه باش نقول لكم برك بلي A0 يدخل في ال décodage تاع هذه و A0 خاطر ماهوش وحده pour l'instant, d'accord. A0 يدخل هنا و A0 يدخل هنا, وهنا ثاني كيف كيف BH يدخل في ال décodage في تاع les trois boîtiers هذو, d'accord. يدخل برك, ماشي قلت لكم يكون égal 0 ولا égal, فاهمين؟ Donc نشوفوهم بعد وقتاش نديرو donc A0 barre. علاه مالا هكاك؟ علاش قلنا عليها banque paire؟ ياك باش تكون paire لازم يكون A0 égal 0, وهانيك نكتبها A0 égal 0, d'accord. لخاطر تقدر تكون على حسب l'équation كيفاش نكتبها, كيما قلنا en développement de produit de somme ولا somme de produit. نكتب A0 ولا A0 barre، فهمتيني؟ ايه. Donc لهنا l'essentiel اللي عندنا زعما. على حساب le type d'équation اللي راح نستعمل، mais l'essentiel لازم A0 égal A0. دوك نديرو un exercice وين فيه disons des adresses bien particulières، ثما لازم نستعملو A0 égal A0 ونشوفو كسع les équations en entier. هنايا على خاطر عندي من A1 حتى ل A16 ولا من A0 حتى ل A16 راني نستعملهم، باقي لي A17، A18 و A19. Supposons ولا كان فيكسيت une plage d'adresses، supposons 1 1 1 في الثلاثه ولا الاخرين، نكتب هكذا A19، A18، A17 et A0 barre، le tout barre، par exemple le boîtier هذا، d'accord؟ Donc هنا قلت بلي هذا il va être sélectionné lorsque عندي 1 1 1 و 0 في A0، d'accord؟ كنت قادر هاد l'équation هذه كيفاش كنت قادر نكتبها؟ كنت نقدر نكتبها هكذا: A 19 barre plus A 18 barre plus A 17 barre plus A 0 هكذاك. C'est la même chose. لهنا هذه تخرج لي 0 في la combinaison 0 1 1 1، وتخرج لي لهنا هذه الثاني تخرج لي 0 في la combinaison 0 1 1 1. Donc soit نستعمل un AND ولا نستعمل le OR. هذا بالاخير بال théorème De Morgan، je passe من هذه لهذه ولا لهذه لهذه، d'accord؟ Donc على هذيك اللي قبيله قلت لك ما نكتبش A0 barre ولا A0، c'est على حساب disons le développement اللي نستعملو. هنايا somme de produit وهنايا produit de somme، d'accord؟ Alors من بعد قال لي oui. هذاك ال BHE barre ما نديروش ثاني مع la case، مع ال mémoire الاولى؟ ندخل مع الاخرين، مع هذه لهنا كيما هذه. واش مديت؟ مديت l'équation تاع هذا le boîtier هذا، d'accord؟ هذا كيفاش يكون l'adresse تاعو؟ C'est exactement la même chose، mis à part le fait que A0، au lieu باش نكتب A0 نكتب BHE barre. على حساب لهنا، كيما لهنا، شوف لهنا، faire attention، لو كان نكتب l'équation بهذه، نكتب هكذا A19، A18، A17، هنا نكتب BHE barre barre زوج مرات. ها و faire attention، هذه بالما ني درتها باش ما نغلطوش، ونزيد من بعد هذه كامله. علاش نكتب BHE barre barre بعد؟ ما نكتبش هذه نسامبليفيها نقلبها BHE، على خاطر لهنا le signal واسمه BHE barre، d'accord؟ يعني لهنا c'est هذه، هذا هو الاسم BHE barre كلي X، وهنا c'est X barre، فاهمين؟ ايه معليش. D'accord، معليش ولا فاهمين؟ فاهمين، فاهمة. BHE barre هو اسم le signal لهنا، اسم كيما هذا واسمه A0، هذا اسمه BHE barre. Donc هنايا A0 barre هاي اللي كنديرها هنا، BHE barre ندير له l'inverse تاعو، d'accord؟ OK، donc ومن بعد قال لي: quel est le nombre maximum de ces boîtiers mémoire qu'on peut connecter un 8086؟ قداش ال maximum اللي نقدر نكونيكتي nombre de boîtiers؟ نستعمل ستة، ستة. نحسب هكذا 128، هكذا 128، وهكذا 128. قداش 128 باش نلحق ال 1 méga؟ Le microprocesseur 8086 فيه 1 ميجا، ياك؟ فيه 1 ميجا، لازم لي 8، donc نزيد زوج واحد اخرين، donc 8 boîtiers، donc 16، 1 8، qu'est-ce que je raconte؟ Donc 16 fois 16 boîtiers. 16 lignes و 2 colonnes. نعم. 8 lignes و 2 colonnes. Voilà، 16 boîtiers، 16 fois 64، نلقى 1 méga، صح؟ Deuxième، bon، نديرو l'exercice هذا rapidement. نشوف qu'est-ce que j'avais prévu برك. Donc 3, 4, 5, 6 ou 7 ou 8. Donc presque tous les exercices. معليش المرة الجاية إن شاء الله on va essayer de les finir rapidement. Donc lundi prochain, إن شاء الله. Donc l'exercice هذا, donc soit deux boîtiers mémoire de 64 kilo octets chacun représentés clairement. Comment peut-on les relier en 8086 à partir de l'adresse C40? Donner l'adresse de la dernière case mémoire. Donc عندي زوج deux boîtiers تاع 64 kilos. Donc لهنا كيفاش نروليهم؟ زوج عندي banque paire et banque impaire. Donc 64 kilo octets et 64 kilo octets. Bon, لهنا عندي de A1 jusqu'à A16. لهنا ثاني كيف كيف de A1 jusqu'à A16. دركا chip select barre تاع هذه و chip select barre تاع هذه منين نجيبهم؟ نجيبهم من l'adresse, d'accord? Donc l'adresse تقول لي بليك C وربعة zéro. C كيفاش نكتبها؟ نكتبها 1 1 0 0 والباقي c'est 4 0. Donc la suite كاملة c'est des zéros. Alors هنايا من A1 حتى A16 يبقى لي A17, A18 و A19. هامليك donc هادو هما A17, A18 et A19. Alors لهنا le chip select تاع الاول كيفاش يكون تاع هذا؟ Donc فيه 19. A19. A18, A17 barre. Voilà. وهذه كي نكتبوها NAND A18, A17 barre. واش نزيدو الاخر؟ A0. A0 barre. يعطيك الصحة. علاش؟ على خاطر هذه c'est la banque paire. Voilà, هذه chip select 1. Donc هنا chip select 1, chip select 2 رانا في la banque paire, donc نديرو A0 et cetera وهنا ندير l'inverse تاع le barre. A0 barre. صح. Le boîtier الاخر كيف كيف نكتب غير او هذا chip select barre est égal la même chose, au lieu باش A0 barre نستعمل BHE barre barre. هذا ما كان, d'accord? Donc A19, A18, A17 barre, BHE barre barre et le tout barre. شوفوا une petite remarque. L'adresse هذه C و 4 0 par rapport لهاد les adresses. شوف, faut faire attention الحاجه كي يكون عندي هاو l'espace d'adressage تاع ال microprocesseur يبدا من 5 0 حتى 5 F. في النص ولا bon, une partie ماشي في النص 64 كيلو الاولين c'est des adresses en commun. Donc هذا zéro. Alors لكان عندي une adresse في l'espace هذا ولا l'espace هذا يتبدل le décodage. علاش؟ خاطر tout simplement كي تكون عندي une adresse هنايا, il ne peut pas y avoir confusion. ما تقدرش تكون عندي غلطه على خاطر les adresses من 1 0 0 0 0 حتى ال F F F F, c'est la mémoire. هنا عندي la mémoire برك هنا عندي la mémoire ولا les entrées-sorties. Alors كيما في الحاله هذه عندي une adresse C و 4 0, donc راهي جايه في l'espace هذا. Donc هنا ما نستعملش, je n'ai pas besoin d'utiliser MIO barre. Si jamais عندي une adresse comprise entre 0 et FFF لكان une mémoire واش ندير؟ نزيد ندخل MIO barre هكذا MIO barre égal à 1, donc égal à 1. Donc هكذا وهنا هنا ثاني M. Slash IO barre égale à 1. علاش؟ على خاطر لو كان عندي disons une adresse كيما هذه C بصح في l'espace des entrées-sorties راح نستعمل le même décodage بصح لهنا نستعمل M IO barre هكذا barre M IO barre le tout barre. يعني في le cas تاع la mémoire كي يكون هنا 1, je vais accéder la mémoire. كي يكون هذا M IO barre égale à 0, je vais accéder à l'espace des entrées-sorties. D'accord. Donc, في le cas هذا في l'exercice هذا كيما راه هكذا نقدر même ما نستعملهاش. علاش ما نستعملهاش هذه؟ Tout simplement على خاطر عندي une adresse اللي ما فيهاش مشكل، ما فيهاش confusion. Y a pas confusion, c'est une adresse qui existe uniquement sur l'espace de la mémoire, ما اكزيستيش في l'espace des entrées-sorties. La deuxième question, donc soit deux boîtiers mémoire 128 kg chacun, donc نحبسوا في هذه la question, représenter clairement comment on peut les relier à partir de l'adresse C0. واش يتبدل لهنا؟ يتبدل A17 يولي ما يدخلش برك وخلاص، هذا ما كان. على خاطر يولي عندي 128، 128 معناتها هايليك deux boîtiers ثاني كيف كيف 128 كيلو، معناتها عندي من 128، 128 kilo، kilo هي 2 à la puissance 10 و 128 هي 2 à la puissance 7, donc يعني 17. عندي من A1 حتى A17. ولا هنا ثاني كيف كيف على الاخر خلاص في ال décodage يولي ما كانش A17، هذا ما كانش، هاليك هذا نحيوه وهذا نحيوه وخلاص يولي لي A18 A19 A0 barre A18 A19 BHE barre barre et c'est tout. Donc la différence بين 64 كيلو و 128 كيلو. شكون عنده question في هادو؟ الشيخ les adresses هذوك تاع قلت لنا خطره يكونوا تاع les mémoires وخطره يكونوا تاع les entrées les sorties، كيفاه هذيك ماشي هذا هذه كيف؟ شوف كي تكون une adresse جايه بين 0 0 0 0 خمس مرات حتى F F F F، هاد l'espace راه كاينين des adresses في la mémoire. خير رسمنا هذيك المره هكذا، رسمنا هكذا وهكذا، هذه c'est la mémoire، هذه كامله c'est la mémoire وهذا c'est l'espace des entrées-sorties. هنا عندي من 0 حتى 0 4 F، هاد les adresses هنايا وهنايا كيف كيف كاين les mêmes adresses. كيفاش يفرق بهم بيناتهم ال microprocesseur؟ على حسب نتايا تكتب comme instruction، تكتب move لازم ايه صح. تكتب in ولا out يروح هنا. D'une manière physique, physiquement واش يصرى كي تايا تكتب move M IO barre يحط فيها 1. يحط فيها 1. ولا out M IO barre يكتب فيها 0. 0. Alors على الاخر خلاص كي نكون انا ندير في ال décodage كي نستعمل les lignes، اذا كان عندي une adresse كيما لهنا في le cas هذا l'adresse elle est égale à C 0 0 ربع مرات، وين جايه؟ جايه في l'espace هذا, d'accord. Donc لهنا في l'espace هذا هكذا ما كانش مشكل تاع y a pas confusion في les adresses. في l'espace هذا كاينين des adresses من 0 من 1 4 0 حتى F F خمس مرات، donc ما كانش مشكل، ما كانش confusion. كي تكون exemple واحد اخر، par exemple هنا نمد une adresse اللي فيها 0, par exemple l'adresse 0 C و 3 0 2 3 4 5. لو كان هاد l'adresse هادي قال لي هذه هي l'adresse وين يبداو les boîtiers mémoire, alors هنا لازم نستعمل M IO barre. IO barre. ندير M IO barre ونستعملها à l'état direct ماشي inversé, à l'état direct. من بعد نشوفوا من بعد انا نديروا un exercice ان شاء الله، نديروا un exercice تاع les entrées-sorties، نشوفوا بلي كنستعملوا M IO barre barre le tout barre هذه, d'accord. هذه في le cas تاع des. Un espace في les entrées sorties. فاهمين؟ C'est bon صح. اخرى. Donc 4:09. Sur ce, donc je vous dis au revoir le lundi prochain, إن شاء الله, الحين ربي. السلام عليكم. سلام صح شهيت. على خير, merci monsieur. ربي يسهل هي la prochaine ان شاء الله. Lundi ان شاء الله تكونوا فيه بزاف, OK؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله عليه السلام. السلام عليكم. رايتش.